The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Vaute ni 25 zanlei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Karenni kahdohnak ah sac ralkap tam tuk an thi i hriamnam le zenkuan tampi Karenni hriamtlai phu nih an lak. Myaodri um sac ralkap umhmun an khuarnak cu Karen hriamtlai le ṭangṭi phu nih an kah caah ralkap pakul tluk an thi. Sac caah vanlawng datsi a cawkpiaktu company number paruk le Crony Chu cu American nih dan a tat hna. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma Rat Farm Bawl ka si. March ni 21 Karenni ramkulh ah Karenni hriamtlai le sac ralkap kar kahdohnak a chuak. Sac ralkap tam tuk an thih pinah hriamnam, hriamthil le zenkuan tam tuk an lakpiak hna tiah theih a si. Cu kahdohnak ah pistol zun li, hriamngan 60 mm zun hnih, RPG zun hnih, seh meithal zun riat, MA1 le MA3 zun 20, MA4 le 79 launcher zun khat kan lakpiak hna tiah Prusu PDF nih nihin March ni 25 ah cathanh an chuah. Kahdohnak cu Siang Karenni ramri kar ah a si. Karenni hriamtlai phu hna i bawm in sac ralkap he kahdohnak a chuak. Sac ralkap cu an battalion ning tluk in a thimi an tam ko. Kahdohnak a zual tuk caah sac ralkap cu helicopter nih a bawmh hna tiah Karenni hriamtlai he naihniam in a ummi sinin theih a si. Hmanthlak chungah sac ralkap an ruak, an meithal, hriamthil le an zenkuan hna hmuh khawh a si. Khoika hmun ah dah a si ti cu langhter a si lo. Nawlngeitu hna nih thanhnak an tuah te ko lai tiah Khat Media nih cun a langhter. Karenni Information Center KIC nih cathanh an chuah ning ah Karenni ramkulh Dawcamaci khua kahdohnak ah Dawcamaci kahdohnak ah Karenni hriamtlai phu hna nih sac ralkap an hriamnam le zenkuan an chuhmi hna a si tiah hmanthlak hna he an langhter. Karenni ramkulh Dimosu peng ah Karenni hriamtlai le sac ralkap kar kahdohnak kong ah sac ralkap a thi zat, hriamnam an lakmi zat le khoika hmun le zeitik caan ah dah kahdohnak a chuah kong The Chin Post nih kan fehtermi a um lo. Karen ramkulh Myaoji sac ralkap gate le umhmun an khuarnak cu nihin March ni 25 zing suimilam pakua leng tiang Karen hriamtlai nih an va kah caah ralkap pakul tluk an thi i meithal zun 20 tluk an lak. Tingkan Nginawng le Myawaddy lamthluan cu an kah i mei in an khangh tiah KNU chungtel sinin theih a si. Myawaddy, Kawkareih, Cudu le Asia lam cu Karen hriamtlai phu le ṭangṭi phu nih an kah caah sac ralkap a thimi an tam i helicopter nih a bawmh hna tiah theih a si. Kawkareih khuapawng Ṭamaikung ah sac ralkap nih hriamngan an kah tuk caah tualchung mi zong hliamhma an pu len tiin kan theih tiah Ṭamaikung khuami pakhat nih a chim. Nihin March ni 25 zing suimilam pakua le cheu tiang Myawaddy Trade Zone pawngkam ah kahdohnak a dai rih lo i Kawkareih khua chung zongah kahdohnak thawng a thang ngai tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Mungyu ah Aung Zeya sang ah a ummi sac ralkap cu ṭangman in kan kah hna caah pahnih an thi tiah Salinci Border Task Force SBTF phu in ṭuanvo ngeitu nih a chim. March ni 24 zing suimilam pahnih le minute 20 hrawng ah Aung Zeya sang ah umhmun a khuarmi sac ralkap cu PDF nih 60 mm, 80 mm le 120 mm lung zakhat hrawng in an kah hna caah ralkap pahnih an thi i pakhat hliamhma fak ngai a pu tiah theih a si. Cu kahdohnak ah Salinci Border Task Force SBTF le Yimapin Salinci phu hna i bawm in an kah hna tiah theih a si. Cu pinah Sagaing ramṭhen Suebu peng Myongci khua ah meiman kholh dingin a kalmi sac ralkap cu bom in kan puahhnawh hna caah pahnih an thi tiah Buffalo Soldiers Freedom Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. March ni 24 zanlei suimilam pahnih le cheu hrawngah leilawng pathum le canter pakhat in meiman kholh dingah a chuakmi sac ralkap pakul hrawng cu bom lungriat in PDF nih an puahhnawh hna caah pahnih an thi. Bom in kan puahhnawh hna hnuah kan kan kah ve. Kan sakhan kan phak tiang Myongci khua ah kahdohnak a dai rih lo. Kanmah lei in a thimi le aa hliammi kan um lo tiah Buffalo Soldiers Freedom Force in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Ramkomh Kawlram huap in March ni 24 nikhat chungah mipi hriamtlai kut in sac ralkap 29 an thi tiah mipi hriamtlai nih an langhtermi cazin ning in theih a si. Yangon ramṭhen ah pakhat, Karen ramkulh ah pahra, Sagaing ramṭhen Mungyawa peng ah pahra, Sagaing ramṭhen Chawngu peng ah pahnih, Magway ramṭhen ah panga le Mandalay ramṭhen Pyi Takhun peng ah pakhat an thi. Karenni ramkulh ah hin sac ralkap tam ngai an thi nain a thimi zat a fiang rih lo tiah theih a si. Tualchung hriamtlai lei in Karenni ramkulh ah ralkap pahnih le Mandalay ramṭhen Mattaya peng ah pakhat an nunnak a liam tiah tualchung hriamtlai nih an langhter. Malaysia kal aa timi Rohingya 150 tluk cu Mon ramkulh Tamphiu Zayata sac ralkap nih an tlaih hna tiah min langhter a duh lomi zung rianṭuan lutlai pakhat nih a chim. Phu khat in a ummi Rohingya hna cu ramlak an um lioah nu he pa he sac ralkap nih an tlaih hna. Kan theih ning ahcun Yakhain ramkulh in Mon ramkulh ah tilawng in an kal i Thailand a lan ding an si. Thailand in Malaysia ram ah kal ding timhtuahnak he aa thawhmi an si tiah zung rianṭuan lutlai pakhat nih cun a chim. Rohingya 150 an tlaih hna ruangah agent tiah ruahmi hna zong tlaih an tong i minung 30 zong an kawl cuahmah hna tiah theih a si. Bangladesh ram um Rohingya thongkhat leng cu sac nih ka lak ṭhan hna lai tiin a thanh hnuah atu bantukin Rohingya a zaleng tlaih an ton hi a si tiah theih a si. HTH siangngakchia Koku Ci nih a hruaimi People's Party cu nisan March ni 24 ah Union Election Commission sinah an ramkhel party sinak register an tuah tiah theih a si. Kan party hi hmailei pi tiang a nun khawhnak dingah register kan tuah hi a si. Cu pinah rampi huap in party campaign tuah khotu dirhmun in register kan tuah tiah People's Party Secretary Tu Chaw Lin nih a chim. People's Party cu rampi buainak vialte hi nem tein a phi kawl dingin a aupitu an si. Ramkhel buaibainak hlihphuah khawhnak dingah rampi huap in party ngan pakhat a um a hau ti an zumh caah register an tuahnak hi a si tiah theih a si. Sac kuttang Union Election Commission UEC sinah ramkhel party register tuah dingin a soktu hi 40 an phan i rampi huap in aa zuam kho ding party pahra an si. People's Party cu 2020 thimnak lio ah ṭhutdan 140 leng ah an rak i cuh i ṭhutdan pakhat hmanh ah teinak an rak hmu lo tiah theih a si. Sac nih party register tuah a duhmi cu March ni 28 ah a donghnak a si lai. Nan tuah lo ahcun nan party sinak in hnon nan si lai tiah an rak thanh. NUG nih sac sinah register tuahtu ramkhel party paoh cu tuanbia muichiattertu nan si tiah an langhter ve. Vanlawng hmangin bomb thlak in rammi a thattu sac ca vanlawng datsi a cawkpiaktu company number paruk le sac kuttang crony Chu cu dantatnak kan tuah hna tiah American ramdang palai Antony J. Blinken nih theihternak cathanh a chuah. Sac ca vanlawng datsi a cawkpiaktu le a phurhpiaktu Asian Group, Asian Trading Company Limited, Cargo Link Petroleum Logistic Company Limited, Star Sapphire Group of Companies, Star Sapphire Trading Company Limited le Singapore Shanbun Star Sapphire Group PTE Limited Company number paruk cu phikhamnak kan tuah hna tiah a chim. Thailand ram ah phunglut loin tangka hmannak le rithaisii case in tlaih a tongmi sac kuttang crony Tun Min Lat le a nupi Win Min Su zong phikhamnak kan tuah hna. Tun Min Lat nih Bangkok ah khan tlak rawh in a cawkmi le Min Aung Hlaing a fanu Khin Tiri Tet bank account zong an chuh hna tiah theih a si. Democracy a dirpi in Myanmar rammi hna a dohtu sac cozah cu an tuahmi cungah ṭuanvo an lak ding le an lung a fimnak dingah atu bantukin American America nih company number paruk le sac kuttang crony cu phihkhamnak an tuah hna hi a si tiah theih a si. Myanmar rammi harnak petu sac cozah cu Canada, Europe le United Kingdom hna nih phihkhamnak an tuahmi hna bantukin phihkhamnak kan tuah ve hna. America cu Myanmar rammi lei ah kan ṭang i sac kuttang ah rian a ṭuan i sac a bawmtu paoh cu dantatnak kan tuah peng hna lai tiah America ramdang palai Antony J. Blinken nih cun a chim. Sac an tangka luhnak hrampi a simi zinan le kokek thilchuak rianṭuannak Myanmar Oil and Gas Enterprise MOGE cu dantatpiak dingin Myanmar rammi hna nih America cu bawmh hal a si ko nain dantatnak le phihkhamnak a tuah rih lo tiah theih a si. Tutan kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.